Sejak saya minum selama 2 kali sehari, telah terjadi perubahan hanya dalam 1 hari. Berikut ini adalah testimoni dari konsumen kami yang berhasil sembuh setelah mengkonsumsi Herba Propolis SM Brazilian Propolis asli yang bernama Putri Prans dengan keluhan batuk dan sesak nafas. Berikut kesaksiannya. Salam jumpa, saya Putri dari Tangerang Selatan. Baru-baru ini karena pengaruh cuaca, saya mengalami gangguan batuk dan sesak napas. Sejak kecil saya memang cenderung sesak napas. Kalau terlalu lama batuk, khususnya terlalu lama batuk, alergi cuaca dan lingkungan sering memicu sesak napas di malam hari. Ada teman bapak saya yang menganjurkan untuk meminum Propolis SM atau Propolis Brazil untuk sesak napas. Sejak saya minum selama 2 kali sehari, telah terjadi perubahan hanya dalam 1 hari. Sesak dan batuk saya hilang. Saat ini saya sudah meminumnya selama 3 hari dan merasa nyaman. Badan terasa enteng, semua keluhan hilang, batuk dan sesak juga hilang. Terima kasih Propolis. Jika Anda berminat dan ingin mengobati batuk dan sesak nafas secara alami dengan Herba Propolis SM, Anda bisa memesan secara online lewat kami dengan cara berikut ini. Atau bisa klik langsung link pemesanan di deskripsi. Dapatkan keuntungan belanja online dengan kirim barang terlebih dahulu setelah sampai baru bayar. Produk dikirim 100% asli dengan stok terbaru, garansi uang kembali apabila barang yang kami kirim tidak sampai ke alamat Anda, dan dilayani secara cepat dan tepat sampai tujuan. Nah, itulah testimoni dari penderita batuk dan sesak nafas setelah mengkonsumsi Herba Propolis SM. Jika menurut kalian video ini bermanfaat, jangan lupa like, share, and subscribe agar kalian tidak ketinggalan dengan informasi kesehatan kami lainnya.